Shoutout na lang po sa inyo ha, Pipista. Shoutout po sa taga Kamsur. Oo, shoutout nga pala ng taga Kamsur, oh, taga Buwa. Yaon pala nigdiso ano mo. Highlands. Okay, baba. Shoutout sa mga taga-Naga. Oh, shoutout ng mga taga-Naga. Anong apelyido, idol? Intramuros. Intramuros. Oh, shoutout nga pala yung mga taga-Naga, oh. Okay. Oh. Nice move. Idol, mababa muna ka ako ha. Sige po. Salamat po. Thank you. Thank you idol ha. Thank you. Maraming salamat po, Pista. Hello, happy Pista. Hello po, happy Pista. Nice. Dating bigyan mo. Guys, so andito kami ngayon sa bahay ni ano, ni Sir Alan. Oh, napakalaki na ng bahay niya. Oh, pasok na kamo. Diretso na, dali na. Ayun, para supog-supog ta pista man ini. Para sarong busy sarong taon. Dahil pa man. Oh, sabay pista. Sira mo na mapagkaon. Idol, oh. Habis sa anit na, no. Oh, guys, so andito kami kay Boss Gilo, guys. Oh. Sira mo na pagkaon. Oh. Para busog na kami. Pwede na sana, idol, ay patos na sana sa muya. Daranas sa taas, sa katataw to si Mariposa nag-vlog na sa taas. Oh, yan sa taas. Oh, yaon. Ma. Yo. Hello, happy Pista. Hello, happy Pista idol. Hello, happy Pista. Rinti yan. Nakilingan mangyaray kita digding hanip naan. Ano naan? Anong tikinom nindo? Oh, iyo ah. Di lamang kiridor siya. Bago ka na. Isus, ano na ini? Sabi na kulig dyan tao. Ayaw dyan. Ayaw dyan si Mariposa. Mariposa. Hello po, happy Pista po. Ay, happy Pista yun. Happy Pista. Yeah, it's good. Ay, muli na. Happy Pista. Mauragong pala yun. Mga VIP. Ay, hanip na. Okay. Guys, yung kami digdin yan sa may ano, sa may Buskilo. Hello. Hello, pakiano na lang Bukyo Vlog. Shoutout po sa family ko. Hello po. Miss ko na kayo. Tagasan po, tagasan. Taga Busay po. Busay. Shoutout mo na. Miss ko na kayo, mama. Hello. Shoutout mo pala ng mga taga Busay, oh. Shoutout from Napocor. Napocor. Okay. Muragong baga idol, ano? Isang barilihan ini. Hello, shoutout sa inyo ha, lahat ha. Pagtaon, mabaili kita. Isa. Yan, ma'am. Hindi pa sana na may exercise na. Idolo, Chiro. Shoutout na lang po sa inyo ha, Pipista. Shoutout po sa taga
Kamso. Oh, shoutout nga pala ng taga Kamsor, oh. Taga Buwan. Yaon pala nigdiso, ano mo? Highlands. Okay, baba. Ito sa mga taga-naga. Oh, shoutout ng mga taga-Naga. Anong apelido, idol? Intramuros. Intramuros. Oh, shoutout nga pala yung mga taga-Naga, oh. Okay. Oh. Nice move. Idol, mababa muna ka ako, ha? Salamat po. Thank you, idol, ha? Thank you. Oh, maraming salamat po, pista. Mababa muna ako. Shoutout lang sa inyo. Karayuon, anoy. Karayuon. Duman Bandapan. Yo, sige, bye-bye. Lol, bye-bye, ha? Happy pista, thank you. Thank you, idol. Selamat. Happy pista po. Hello, happy pista. Oh, nagkaon ng tabi ka mo. Iyon na, nagkaon. Oh, yun, ha? Kami, dahil pa. Oh, iyo. Oh, happy pista, oh. Happy pista po sa inyo, ha. Oh, mga barangay tanod sa Barangay Batan, no. Happy pista na lang po sa inyo, idol, oh. Nulinti, idolong ko talaga yun, eh. Dan. Give me 5. Pai, happy pista, Pai. Kamu palang tabi yung bantay, Pai. Hello, happy pista, oh. Kayo, shoutout naman sa imo kayo. Oh, shoutout daw sa TV, oh. Wow. Nakatingin ka man, idol, ano? Oh, shoutout sa inyo. Nice, yan man. Good job. Idol, oh, shoutout sa inyo